Akiti alam ne chinghon chenam. Chengponsi pini Karbi Lammet Amei Kangtungpi Kimi Kangtung. Laso Kangtung Amei along mei chariponbom. Karbi Lammet Amei tiripi amei phu. Ilitum kachinghon-ai, ning kachethenei. Morning India kehai. Lapen laso amei along nangchetongdun vangrapet Assam Small Scale Industry a chairman mate Diphu LA constituency MLA Bidya Sing Engleng akehai, Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Raju Tisso akehai, pen danglok Karbi Anglong Autonomous Council EM akehai, kehai pidoan, Karbi Anglong Autonomous Council nilong kan Bangalore apet MAC akehai, kehai pidoan, lapen ke nangchetongdun Padma Shri manpeng alohi, ilitum kachinghon-ai, ning kachethenei, Padma Shri Dhaneswar Ingti akehai, pen danglok abarim Karbi Culture Society amei phu Lunse Timung akehai, Konchung Bangroi akehai, pen danglok Karbi Lo Kacharli Asong amei phu Thangsing Timung akehai pen danglok, lapen ke nangchetongdun KNCA ameiphi pen chenglok KARSA ameiphi, lapen ke nangchetongdun hamphang asong kedo meiphu pen chenglok Konchung Bang, lapen ke Karbi Lammet Amei tiripi akonchung bang Joysing Tokbi akehai pen danglok alanglong kacherapdun dun meiphu pen chenglok chunbang lapen ke arpu kedo abangphu bangphi do-an, tokbang hirbang kedo-an, lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council Board a chairman kedo-an, lapen ke asong pen kevang manpeng alohi kedo-an. Aphrangsi nangtum aphan laso Karbi Lammet Amei tiripi Hemtunpi Kimi Kangtung along kevang an abangphu bangphi atum aphan neli ning aklong pen suri suri kardom pajir lo, kardom kardom. Lapen ke laso neli ningje aphrang ingdeng ladak Birpidon pu laso Birendra Kumar Bhattacharya laso Karbi alam pen lamla laso ketok Khogen Ingti akehai laso alo thoi tame neli ingpu ponlo pusi pachini-iklo, kardom. Dak mohai ta than-iklo. Padma Shri Dhaneswar Ingti akehai mata than-iklo. Non ilitum kachinghon-ai Bidya Sing Rongpi akehai ta do-iklo, so ahut Karbi Lammet Amei aphan nelitum haladak Rulangso along, hadak si aniyok ke som nampo pulo, som ta som namlo, hadak atum ang hadak ke bilongle pumat, hadak bilongle lo. Lasi halaso ta neli kipipo pulo lake ningkan hini bang aphrang lo. Aphi karlitang Karbi Lammet Amei ameiphu Hidra Rongpi akehai alangli neliphan abatai batai pusi longle nanghanglo. Lasi along kaprek kaprek adim alongle ke aning hanghedet, ladak lapu anat kevang lamning kedai anat atovar, ladak irrigation alongle lake office ado dak abang ke, lasi aphrang ke dak ke superintendent alongle irrigation. Lasi laso alongle neli Karbi Anglong Autonomous Council pen EC along decision en pen chekroi sar pen nelitum ladak Karbi Lammet Amei aphansi pipondetlo. Lapen ke aphrang ahem abang ke chokche pulo. Haladak abang ke nelisi pura dak ke nangnelo. Akimi le tiang nang pusi Karbi Anglong Autonomous Council pensi kuti atangka neli pajirponlo. Lapen ako non pinpur along nangpi. Dak ako angsong G+3 pupo, non ke G, oh, G+2 pulo, non ke ingdeng hini lana. Lasi angsong ta nangji pulo, lasi mo pen neli mei pu akehai aphan pulo. Karbi Lammet Amei guest house le tiang no, room nangkep bak dongji pusi pu. Lo ta la kaprek kaprek atum ladak abang pen non te dak nangke boha nangke nangdoji athai ta mesenpo. Mate mo aphi mane jongsi nangdoji pulote laso anam pen ta nangdolongpo lapen ke dak Karbi Lammet Amei atumsi longpo. Lasi koson abangsi nangji ma nangtum chingvai sarlo pulo lasi. Lapen ke nangtum na proposal ateng pen neli ladak pining neli CEM special package ahin pen dengponpo pusi nangtum aphan tangka. Lapen Bandulual nangtum pulo dak Bandulual nang retaining wall nangji. Mo pen neli lasi kelang dam dak pada kelang pen. Lahai kenangsotlo neli EM Mudhoram Lekthe akehai aphan lang pen boiling kuri pino lapen ke retaining wall ta tiar pino pusi neli hukum pilo. Lasi isi abang telang neli CBT ponchenglo Karbi Lammet Amei lapen Karbi Cultural Society aphan. Vangbom vangbomsi Karbi Cultural Society, Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonji aphan. Laso amen pen neli ino budget along kethap poncheng Karbi Anglong Autonomous Council along. Lasi kecheng pada ke lakh pho vangbom vangbomsi kuti isi an nangle-etlo. Lasi non abang dak Karbi Lammet Amei abang ke lakh phlikep an nanglelo, lasi lakh phokep pen pining budget along neli thapponpo pusi nangtum aphan pangkangponlo. Kuti isi an nang-epek komchetpo. Lasi lason aphi apinpur along ta neli ning aklong pensi dengponlo, lapen ke la ningkan isi angbong la kuti kaman ta kapetang ponji aphansi neli bor-iponpo pusi nangtum aphan lamchak nangpilo. Lapen ke ladak furniture ko-an ma kenangji. Alangtum Josing Tokbi akehai, lapen mei pu akehai, alangtum vanglo. Mesen a-furniture ladak nangtum chongvainon. Neli Karbi Anglong Autonomous Council pensi ladak ke nangpiponpo pusi, la furniture abang mo theklonglo. La chair abang ke mesen lang, plastic chair abang ta mesen lo, labang ke akelok, labang ke. Oko la table abang ke, mo neli pulo dak abang ke mesen, isi a-table thetan ason, ladak ke, isi nangtum proposal nangpilo, la mesen ason, lapen jongsi nangtum conference room ta nangji pulote, angson conference room ta isi tiar nang, nangtum lasi kopipi ma kenangji, nangtum monit atum aphan tong-ir ko furniture ke, monit neli pulo la library room lo. Hala abang ke helo-etlo, glass ta ave-etlo, lasi hala ke ko marmor ta chu-etlo, lasi hala abang ke auction pi-etlo, bat bat ke kimi le sot fill up nang pusi neli mo pen la konjun ma akehai aphan pulo, hala abang ke langno dak lo, ban thong lo pulo, lasi akimi le fill up. Ahem ta kimi, angkon ta kimi le, buya. Lasi ilitum dak neli langtum dak paver block abang pipe. Ije dak hala dak front side abang ke paver block ta nangji. Lasi hala dak alongsi paver block pithailo pulote ilitum dak ke non ason barikha ahut kecham keche ahut abang ke laso kedong vok pen neli ke avedetpo. Lasi hala paver block tame tiar pondetpo. Nipu Dutta ইয়াত আছে তো ন? Nipu Dutta, retaining wall আৰু বইলিং আৰু লগতে এইপিনে, ফ্ৰণ্ট চাইডত পেভাৰ ব্লকটো আপুনি কৰি দিব এইটো। আৰু গোটেইখিনি কাম 3 মাহত কমপ্লিট কৰি দিব লাগে। হ'ব? 3 মাহত কমপ্লিট কৰি আমাৰ EM আৰু লোকেল MAC লগত আলোচনা কৰি কেনেধৰণৰ কাম কেনেকা দিব, সেই গোটেইখিনি আপোনালোকে এইটো কৰি দিব লাগিব। Lapen ke jongsi Kopine nanglang pulote nangtum pen chingvai chingsai pen, neli Karbi Lammet Amei aphan kacherap unji aphan, Karbi Anglong Autonomous Council pen non an ke neli nangcherap unji. Lapen ke non nangtum laso chiklo ni mo chiklo ni nangtum dak ningkan sek ameipi Karbi Lammet Amei doji. Hala dak tame nelitum nangcherap unji un an ke. Lasi atum ihat tame dak tiri kam atum pen ta chingvai chingsai lo. Lasi ko-an ma dak laso non aphong ningkan sek amei, laso tangka poisa ren ko-an ma la tame nelitum EM atum pen chirum pen hala kerap unji aphan nelitum bor-i ponpo pusi neli atum ichak dunlo. Pu alangli Speaker Raju Tisso kehai, alanglitum a-team pen hadak reception committee atum abang lo. Lasi ilitum pi apot ma lahai important abang ke, laso lahai ardi kipi nangkok athe abang ke, emethang ne lam eki no ilitum chinghon pak kanang. Lasi lam eki chinghon nangji pulote ilitum Karbi Lammet Amei amahang kapathekcheng. Karlitang ilitum chinghon nai, Longkam Teron akehai la alanglitum aphan ilitum chikimo me tu ne. Lapen alangtum aphan ilitum kaike tame non alangli sining plang detlo. Alangli kharjong. Kaike amat ta rengdok rengni kedolongji aphan ilitum arnam arlong pi nangji. Lapen ke halaso dak konchun bang non ta do-iklang. Padma Shri Professor Rongbong Terang akehai, alangli si konchun bang, alanglitum kabor-i ajoine si pini Karbi Lammet Amei ta ilitum ka aningkanvang ningkan sek ilitum si tiripi amei ta dolo, lapen ke aro adim ta nangtum non sek-ik bomlo, lapen chan-ik bomlo. Lapen non ove kimi atum ta charlidun bomlo. Ove kimi atum ta charlilo, emethang elam eki no kenangsot. Emethang elam eki jongsi thekthe pulote, akaprek alam thek, kethek nangpo. Seta emethang alam na. Ipi alam ili chinghon chenam, lahei chinghon chenam, beng nai ke. Lasi laso alam abang ke ilitum ka anutin a-Karbi dak ke. Elam eki jongsi ave pulote, ilitum Karbi pu chipu ta ilitum kichipu ne le si. Emethang elam do, emethang, ejutang jubat do, lake ilitum chikimo-ik nangji, non ta do-iklang. Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon. Halaso ke ilitum non ta Lungsi Timung akehai, EM barim lo, lapen ke Roy Inghi akehai, Karbi Anglong Autonomous Council alangli chairman ta man-iklo, alanglitum ajoine pensi pini aningkan ningkan ilitum Karbi Riso Nimso Rong Aje ilitum talon ponlonglo. Ali racham ilitum pipon bomlo. Vangbom vangbom pensi Karbi Riso Nimso Rong Aje tame non moning ke ilitum Ruptalin, okay, Sertalin ardi ilitum talon pon-iklongpo. Lasi, lason kamatha, mo ephrang ephrang ta ilitum, ependeng sumpo chetene erna, elam eki chetene erna, emethang ajutang jubat virte erna, pu kamatha kapangching, abangphu bangphi atum ke ilitum abang ke, ilitum arnam. Ilitum pi apotsi pini Hemprek nangji pu ilitum ajari klui pen kachesong. District nangji, Hemprek nangji. Kopi apotlo ma? Ji itum tame, ilitum tame, Karbi atum ta emethang elam eki, ejutang jubat, eporom do. Ilitum ta choklim atum Karbi atum ta. Lasi ilitum laso abangsi, ilitum ta non Karbi Lammet Amei kederlo pu abang lo neli ke la. Ahem atiripi abang alongle re pusi mangthu-etlo neli ke. Pinpur lo neli pada neli longle le kan pu e. Pada Karbi Lammet Amei along ahem ave bala ke. KSA Karbi Lo Charli Asong, Rongkhang Rongnihang along do. Pada ke jen atum, o lake KSA longle atum alongsi chepatapdun ho pusi pu nang pu. Lasi, ining chirot phut pen, neli dak Karbi Lammet Amei, irrigation alongle tame, neli kopen alongle tame, neli ning chirot phut pen, pi ke to lake aning oi la kata, neli jing ta. Ete department alongle kacherai atum ta dopik, seta hala ke jongjung kacherai apot. La alangtum kamatha, Hirong Pi akehai kalitak, alangtum jongjung aphan kenangji kali. Je Karbi Lammet Amei, tiripi, hemtumpi aphan alangtum kenangji. Lasi dak kopima avarsai kenangji an tame, neli Karbi Anglong Autonomous Council mate nelitum a-team hoi pen kaike dan cherap chetongdunji pusi nangtum aphan pachinisi neli lam ningje oilo, pini abang ke dak kaprek alam ta avelo, lasi nanglitum ladak pinpur lo ante abang ke neli dak pini nanglitum laso kangpu amei alongsi neli dak pangdak pondetlo, lapen ke akam tame prapjin pen non don laso akimi a-budget pen non dengponpo, April achiklo pen ke chengponpo dak local MAC Juni Timung akehai do, lapen ke EM Madhuram Lekthe si langdunpo, alangtum banghini pachingvai pen le la prapjin pen akam ketang lapen payment ta kelong lapen akam ta mesen nangji. Lapen akam heno pulote neliphan dak TDP atum neliphan a-complain lo, kam ke mesen nangji mo pen akam si kelang. Lasi non dak ke heno ke heno ave ho. Aphrang EM ave pusi la EM keklem apot akam la mesen pen akam lo. Punan Lekthe. Lasi furniture pen ta ako mesenlo, lasi aningjesi pini neliphan laso avarsai nangkepi apot Karbi Lammet Amei, TDP amei pu pen chenglok apot jutvan kachara pachetongdun atum aphan kadokave pen ning aklong pen kardom pajirsi neli lam thiteng toklo, kardom.